pour une nouvelle vidéo. Là, je vais vous parler de la je sais pas si vous l'avez vu. Qui mettent des au début, j'avais pleuré parce que j'avais peur de l'abandonner. Mais aujourd'hui, je suis noir, on n'a pas dû partir. Et Alain avait la Nike comme la New Balance de... Comme ce que Glory a porté. Oui, c'est beau. C'est encore les nouveaux, non? Encore les nouveaux. Ils ont mis les manteaux, les gros manteaux là. Les gars a mis le vert. Alain a mis le... Ce qui tend vers le marron là.